Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ хӕдзары лӕуут, зӕгъгӕ, адӕммӕ бахатыд Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Республикӕйы цӕрджытӕм фӕсидт, цӕмӕй хигъдауӕй хӕдзары бадыны фӕтк ма халой. Шы низ ӕрлӕууыд нӕхъӕн дунейыл, уомӕ хуымӕтӕг сӕстӕй кӕсӕн нӕй. Курӕг уӕ дӕн, цӕмӕй йӕм алчидӕр ӕргом раздӕха, йе ргом раздӕха ӕмӕ цы сараза алчидӕр, цӕмӕй уыцы низ Ирыстонмӕ ма рхӕццӕ уа, цӕмӕй уыцы низ ма басӕуа нӕ хӕдзӕрттӕм. Ӕмӕ уый аразгӕ у хицауадӕй ӕмӕ адӕмӕй. Курӕг уӕ дӕн, уӕхи бахизут. Курӕг уӕ дӕн, цӕмӕй хӕдзӕрттӕй ма хизат ӕнӕхъуаджы ӕмӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвитат хӕдзары уӕ бинонтимӕ ӕмӕ сывӕллӕттимӕ.